your move ku Facilito Cash Loans. Hey, abo ta un profesional ku aspirashon pa bai di biahe? Of bo ta preparando pa start bo mesun negoshi? Awel, make your move! Bo ta kla pa invertí den un kurso lokal of bai un bon seminario internashonal? Awel, make your move! Bo tin pensá di hasi un home improvement i drecha of ekspandé bo kas of apartment? Awel, make your move ku Facilito Cash Loans! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 24 di juli, ami ta Ivo Yanes. I ami ta Jenny Rey Derks, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. I den Telenoticia awe e proyekto Músika den Bario a bira un realidat. E ta un espasio ku por transformá ku e meta pa yuda e bario krese, trese músika, oportunidat i kultura bèk den komunidat. Ademas e merkado turístiko ta un tiki vulnerabel na momentonan aki, miéntras ku otro destinashonnan den Karibe ta eksperensiando un redukshon den nan turismo, Aruba a sa di mantené un merkado turístiko hopi fuerte. Tambe, mas aki rato den Telenotisia dunadornan di kuido informal awor por haya guia i sosten for di Stichting Mantelzorg Aruba pa asina por duna un mihó servisio na esnan ku mester kuido na kas. I den internashonal, fanátikonan di wrestling rònt mundu ta rindi tributo na e legendario luchadó Hulk Hogan ku a fayesé awe na su kas na Florida. Dòkternan a indiká ku Hogan di 71 aña a fayesé di un paro kardiako. I televidente, nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Edukashon musikal na Aruba ta haya un kapítulo nobo ora ku e proyekto Músika den Bario bira un realidat. E proyekto nobo ta representá un paso mas pa amplia e inspirashon i impakto ku músika por tin riba nos komunidat. Un kapítulo nobo pa Arubaanse Muziekschool, komo tambe un kompromiso pa ku e komunidat di parti di FCCA. Aki direktamente for di Semeleerstraat ocho, un kas den e bario di Kasan di Pueblo, kaminda ku un idea a nase i un dia ta desaroyando pa trese un bonita ambiente den e bario di Kasan di Pueblo na Monserrat na Nort. Ayer anochi nos por a kompartí ku siudadanonan di e bario aki e pensamentu i idea di un skol di músika aki na nan mes den Semeleerstraat. Hopi ambiente tabatin, un trio bunita ku Carlos ta bin kuné di hóbennan a resoná den e bario tambe i a krea di biaha e ambiente kual nos ta premirá nos dilanti pa lokual ta trata e skol di músika aki den e bario di Montserrat. Na momento ku bin ku inisiativa asina, nos ta tras'el, nos ta tum'el e man habrí i foral si nos tin di esaki ta bai hasi ku nos ta bai trese e hóbennan huntu, nos ta trese e mayornan huntu, e adultonan mayor tambe ku ke partisipá na proyekto asina huntu. Dus pa FCCA e tabata komo un honor i nos no a duda tampoko pa nos bisa ok si ta bon. E inisiativa bèrdat a sali di Minpres, despues ku e tabata kana kinana den kaya i era ripará hey tin un kas einana nos por us'ele pa un bon kousa i mi ke trese músika den bario, mi ke trese mi ke trese oportunidatnan pa nos hóbennan por desaroyá nan mes por aru e terenonan aki. Nos a tum'el e nos tabata e tabata un telefontje anto nos a kumsa papia derover i nos a mustra tambe ku nos ta dispuesto pa yuda. Wel, Muziekschool ta hopi excited pa ku esaki. Ta un capitulo nobo den den nos den locual nos ta haciendo. Nos ta bai drentando mas mas diep den e den e barionan. Muziekschool caba ta na Vondellaan y na San Nicolas y na Santa Cruz, pero awoki nos ta bayendo mas diep den e barionan. Anto wak tur e oportunidadnan ku nos por duna na hovennan, adultonan den e barionan. Pa asina pa nos desaroyá nos pais di un manera mas harmonioso. Nos ta sumamente entusiasmá. Nos ta mira ku e plan i e idea aki ta hañando forsa i forma tur dia i huntu kuné e optimismo i e kerensia ku esaki ta e manera tambe pa aserká renobashon di bario, renforsá lasonan den bario, krea speransa i optimismo i perspektiva tambe pa tur. ku lo atendé na e skol aki, poniendo un oportunidat pa nan haña nan talentonan desaroyá i kon bunita e por ta ku e skol aki ta bai yama E Porta pa Harmonia. Tumando les di muzik, bo ta elevá bo kultura. Mas bo siña di muzik, mas bo siña di muzik, harmonia, komposishon, bo ta elevá bo kultura riba ful e panorama di muzik. Y den un entrevista cu CEO di ata, señor Ronella Cruz, a elabora riba e proyeccion di turistanan cu ta bishita nos isla pa e resto di e aña aki y tambe fuente di informacion con ta midi esaki. Y ora cu bo papia di midi con turismo ta bayendo, nos tin diferente fuente pa haci esaki. Nos ta bay na nos tour operadornan den diferente mercado cu ta bende Aruba, nos ta bay na aerolineanan, Wak kon e demanda ta bayendo, kon e grado di okupashon ta bayendo. Nos ta bai na nos hotèlnan pa wak kon e grado di okupashon ta bayendo i demanda. I tambe nos tin inkluso diferente kombersashon ku tur operadornan na Aruba tambe. Pues mi por bisa, por sierto ku siman pasá tabata tin reunion unda ku nos a papia di Norte Amerika i einan nos a pasa den henter e sala i nos a puntra kada un di nos sosionan kon ta bayendo. Inkluso tur operadornan. I loke bo ta haya si ta ku tin hopi negoshi ta drentando mas serka di e fecha di biahe. Pues den terminologia di turismo nos ta papia di e booking window. E booking window pa Aruba normalmente ta tres luna for di Merka. Awor aki bo ta mira ku esaki ta hopi mas korto. Ke mi hendenan ta tuma mas tempo prome ku nan disidí di oke mi ta bai efektuá un biahe. Ok, laga mi hasi e pago. Pues esei tur nos sosionan ta mira. No ta algo di awo, pero na mei kaba nos a kuminsá señalá esaki. Esei ta un refleho di un kambio ku ta bis, bo por bisa en bèrdat ku hendenan ta un tiki mas kouteloso promé ku nan hasi e desishon. Pero ku nan ta tuma e desishon, sí. Si nos wak e promé mitá di aña aki, nos por mira ku Aruba su turismo a krese ku 3.3%. Bo por mira un merka ku a keda stabil. I mi tin ku bisa stabil ta bon den término di proyekshonnan ku nos a bin ta haya, unda ku vários destino den Karibe, no tur, pero vários sigur esunnan ku ta mas grandi, ta mirando un redukshon di turismo den for di Merka i Aruba ta manteniendo lokual nos a sa di logra aña pasá, ku ta ta un merkado hopi fuerte. Mester tene kuenta ku ora papia di Merka tambe bo tin ku kòrda ku nos mes kinan, nos ekipo na aeropuerto ta hasi un esfuerso inmenso pa por akomodá buelonan mirando e kapasidat limitá, prinsipalmente den momentonan pik pa e merkado merikano. Pero kon tal, Merka a keda stabil. Durante e promé mitá nos por mira ku Kanada a subi ku 7.7% i nos por mira ku Latinoamérika a subi ku 20.7% i Europa, aunke ke ta na un kaida leve di 1%, nos ta proyektá ku e lo por sera aña na 9% di kresementu. I pues e sifrasnan ta papia pa nan mes, pa mi pa mi papia di esei. Pues esei ta loke nos a kapturá e promé mitá di e aña aki. Si mi wak e segundo mitá di aña i kon nos ta bayendo a base di mesun tipo di feedback aki, konsultando diferente sosio, nos ta mira ku turismo lo por ta kresiendo ku entre 3 i 5% kompará ku aña pasá. Esei ta loke nos tin pa proyekshon awor aki i esei ta inkluí un un merka ku lo keda stabil, kisas ku algun adelanto si, mirando ku tòg nos ta mira ku tin un tiki kapasidat di asiento èkstra ku a logra di akomodá. Mi ta bisa logra pasobra e demanda pa ampliashon di buelonan i kapasidat aéreo for di Merka den e kaso aki ta ta hopi haltu i esei ta un refleho di di demanda tambe fuerte pa Aruba. Pues esaki ta duna un tiki mas ban bisa konteksto na resultadonan, lokual lo por ta e señal ku kisas algun ta kapturá ta ku kisas e hende ta gasta un tiki ménos òf kisas e ta gasta un tiki mas na akomodashon i ménos na otro kos. Kisas e koutela tambe por ta reflehá einan i esei nos ta finalisando. Enkuestanan na aeropuerto, Ora ku bishitantenan bai for di Aruba nos ta enkuestá nan kara kara i djeinan nos ta haya patronchi di gastu i kon esaki ta moviendo. Y ora nos bolbe televidente, Departamento di Enseñansa ta indica con pa haci e proceso di schrijf uit prome cu studiantenan sali pa Hulanda pa sigui cu estudio avansa. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos, nos tin mas noticia. No ta bai duro pero ya ta nèt pa sobreviví no. Nèt pa sobreviví. Awor ku e 250 biña den nan bo el a yuda hopi. Ta gradisí e 250 florin ku nos haya. Ku e plaka ei el a resta i sobra. M'a yena mi fishidel pa tur lokual ku dòkter a rekomendá mi. Nos por ta konsiente tambe di ki balor e ta pa nos ku ta penshonado, so nos mester di djele. Gradisí e meneer ku yama Mike Emanen. Ta e yuda mi awor-ki sinta peta kon Dios sa kuantu aña mas el a bai asina ei. Nos ta e pa pueblo. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando. Deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro, Setar conservando. Isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6:30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7:30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y den preparacion p'e biahe di studiantenan pa Hulanda, Sharin Cruz Dupero di Departamento di Enseñansa ta elabora ariba e con e studiantenan ta ricibi nan e-ticket como tambe e proceso di uitschrijving cu mester tuma luga na Censo prome cu registra nan mes na Hulanda. Pa esnan ku ta biahando ku e grupo organisá, nan tin ku haña un e-ticket, dus nan reisticket. Nos ta trahando ku Discovery Travel, e ta e persona, e nan ta e e kompania ku ta duna e ticketnan e aña aki. Loke nan mester hasi ta, nan tin ku manda nan verklaring tot toekenning i nan paspoort, nan tin ku scan'e, mail'e pa Discovery Travel na info at discoveryaruba dot com. Discovery Travel tin e lista di e studiantenan ku tin reisticket i nan ta e ora zòrg pa nan mail nan bèk e ora e ticket. Dus asina ta bai. I nan ta mail un pa nos tambe pa nos sa ku nan a haña nan ticket. Studiantenan ta informá pero ya semper un par ku no ta wak nan WhatsApp òf no ta wak nan emails pero den esaki nos a manda nan via WhatsApp ku nan tin ku manda dus e verklaring tot toekenning i e Paspoort nan tin ku scanne of saka un potret mand'é pa Discovery Travel na info at discoveryaruba dot com i ora nan ta haya nan ticket via mail ta ora manda pa nan. Anto Discovery ta cc nos den esei. Esei ta uno. Dos, e uitschrijving via Censo nos ta manda semper tur aña nos ta traha estrechamente ku Censo anto nan ta schrijf uit. Esei lo pasa den e dos simannan aki, nan lo tuma kontakto ku nan pa e dia ku nan mester schrijf uit. Dus e studiantenan kòrda ku bo mester schrijf uit i bo mester sa unda bo ta bai biba, Censo ta bai puntra bo esei, pero esei mi ta laga pa Censo. I esei ta konta pa AZV mesun kos? AZV ta konta mesun kos ku nan mester schrijf uit. Eigenlijk ora ku nan schrijf uit na Censo. Censo ta avisa AZV, dus AZV ta na altura. Loke anan mester hasi ta manda un kopia di nan, ban bisa nan schrijf uit awe ku por, pasobra nan ta bula aki dos siman. Censo ta manda e uitschrijving pa AZV, pero ora nan mester bisa Censo ku mi ta biaha entrante kuater di augustus pa nan keda sigurá e dos simannan ku falta. Korekto. Dus, i esei ta geld pa tur hende, esunnan ku ta biaha pa Merka, esunnan ku ta biaha pa tur otro pais tambe. Nos semper ta manda e lista pa pa Censo i nan ta schrijf nan uit. I sino nan ta traha ku Radex i ta schrijf nan uit ambtshalve tambe. Dus hopi hende ta bisa, ya mi ta bai Merka, mi no ta schrijf uit, pasobra mi ta keda staatloos, pero esei no ta bèrdat. Televidente mas aki rato pa esnan ku ta duna kuido informal na kas awor por risibí guia i sosten aki na Aruba. I tambe nos tin un entrevista ku Miss Teen Aruba International 2025 live akinan den studio ku nos. Keda pendiente pa esaki despues di nos korte komersial. E koe ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas special, bo por upgrade masha facil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Y loke boso nan a cabi wak esaki ta e crew di Nos Mainta cu ta haci posible pa boso televidente disfruta di Nos Mainta. Sigui nos tur djaluna, djarason y tambe djabierna a traves di Telearuba, Canal 13. E Stichting Mantelzorg Aruba ta un fundacion cu e meta principal pa duna guia y sosten na e dunadornan di cuido informal. Rosa Leon, presidente di Stichting Mantelzorg Aruba, ta duna nos un splicacion ken tur ta considera como dunador di cuido informal. Duna guia i sosten na e mantelzorger. Mantelzorger na papiamentu ta dunador di kuido informal. Na Aruba awor aki nos tin 9% di e total populashon ta duna mantelzorg, dus duna guia i duna kuido informal na un ser kerí, un bisiña òf un konosir. Pakiko bo sa lanta aki ta e meta? Bo sa sinti ku falta mas guia, informashon mirando ku nos ta bayendo na un trayektoria di binti binti ocho, binti nuebe mil penshonado? Sigur, sigur esei. Fuera djesei awor aki no ta un misterio ku mental health ta hungando un ròl overal tur mundu i e dunador di kuidonan aki no tin un sosten unda nan por bai na Aruba duna ey mi mester un guia i sosten pa E kuido ku mi ta duna, ku ora tin biaha, mayoria di nan ta ocho ora dunando un kuido informal na un persona. Nan mester un momento di rust òf un momento di un otro hende duna nan guia kon mi por hasi mihó. Mayoria di e mantelzorgersnan ta bira dunador di kuido sin ku nan mes kier. E ta djis yega na porta i bo mester por duna esaki. I nos a bin ta ripará ku hopi hende mester di e guia aki pa por duna un mihó servisio na kas. Ok. Kiko ta e situashon aktual awoki 2025 den bo bista? So abo tin un trayektoria ta bin ta hasi vários kos i bo a wak hopi kos. Kiko unda nos ta pará i unda nos tin ku bai? Ok, si nos bai na estadístikanan di 2020, aworaki 59% di adulto mayor ta risibí ta duna ta risibí mantelzorg, di lokual mayoria mitar di dje ta nos hende muhernan ta duna e kuido informal aki. Si nos bai na un toekomst e ta bai bira mas halto i kiko esei ta hasi ku bo mester bai hasi un switch entre bo mesun trabou i duna e kuido na un otro persona. Nos tur ta boga pa tur hende keda mas largo na kas pero esei ta inkluí ku mi mester e guia i sosten, mi mester e hèrmèntnan básiko di kon mi por duna un guia. I no solamente awor aki mi ta papia den e área di adulto mayor, pero mayornan ku tin muchanan ku ADHD òf un persona ku un verslaving tambe ta kai bou di un dunador di kuido informal i nan tur mester op gegeven moment un guia pa por hasi esaki mihó. Kua ta e puntonan di mas bo ta bisa mas importansia awor ku nos mester kuminsá duna atenshon? Rekonosé nan e mantelzorgersnan i nos por papia riba kiko ta lokual nan dolor òf nan nan deseo di kon por wòrdu yudá. E meta djawoki di e stichting ta pa bai buska e mantelzorgersnan ku tin eifó i esnan ku no ta registrá, pasobra e sifrasnan ku nos tin ta di 2020, ya tin kuater aña di speling, nos mester sa kuantu e kantidat a krese i kiko ta nan nesesidat pa nos por duna nan esaki. Papia di mantelzorg, bo pensa ku mester di kuido, esun ku ta duna kuido? No, mantelzorg ta esun ku ta duna kuido. Dus ami si ami ta duna kuido na un persona ku limitashon, ami ta bira mantelzorg pasobra e persona mes ta depende di mi pa e por drai den su bida diario. I kiko kiko nos falta pa bira mihó? Personal, lugar, ekipo? Mi ta kere nos falta mas komprenshon un pa otro i e aseptashon tambe. Pasobra ku tumando e e trabou di un mantelzorg pa bo por duna bo kuido na un otro persona e no ta fásil. E no ta fásil mirando ku nos no ta papia di dje tampoko, nos tin hopi frustrashon paden pa ora di duna un kuido na un persona i si bo no tin e hèrmèntnan nesesario esei ta hasi ku bo trabou ta bira hopi mas duro pa por duna e persona aki. Dikon nos no tin sufisiente personal? No tin interes di e generashon nobo pa siña e tipo di trabou aki? No ta zozeer personal pasobra e mantelzorg bo ta duna un kuido sin wòrdu pagá. E ta e ta algo ku nos no tin e knowledge di dje tampoko. Tin ora nos ta bisa si mi mester duna e kuido na mi mayor e ta algo ku asina e mester ta. Mi no ta wak mi mes ku mi ta hasiendo e trabou aki pasobra ku mi mester. No, e ta algo ku ta hoort derbij komo komo kasá, komo yu, komo pareha. Dus mester nos mester por kategorisá kiko ta e importansia di e mantelzorg i kon pasobra awendia e kuido nos sa kasi kuidonan no tin sufisiente lugá. Nos no tin un lugá unda un persona ku verslaving por yega kana kibra haña ayudo. Dus ta keda na esnan ku e familiaresnan ta esunnan ku ta duna esaki i si nos no tin hopi apoyo den nos komunidat e peso ta bai bira mas grandi. Y televidente, manera nos a indica un rato pasa, nos tin Tara van der Werk live hunto cu nos den studio pa conta nos mas di su logro como Miss Teen Aruba International 2025. Bon nochi Tara, bon bini den studionan di Telearuba. Bon nochi, masha danki. Awo Tara, laga nos cuminsa di biaha pa duna bo un pabien cu e titulo maximo aki di Miss Teen Aruba International 2025. Danki, masha danki. Awo Tara, conta nos Mi ke sa bo sentimentonan ora bo a skucha bo nòmber i bo a keda komo Miss Teen International 2025. Sí, ora bo sa promé nan ta bisa e second runner up, despues e first runner up, pero dus nan a bisa e second runner up ta e kandidata, e ora nan bisa ok, e ora bai dilanti ku e first runner up. Anto mi ta ta anshando, mi no por a hala rosea, mi ta tin un koyar, anto ta pre kon kada sekondo ta pasa ta ta pega mas na mi garganta, mi ta ta ansha, Pero nan a bisa mi nomber ta como un alivio pero shock mesun tempo. Anto mi ta mira di mi mesun mundo un rato mi ta yorando pa mi dos tres secondo pero mi a bin bay cu tin hende ta wak mi. Anto ora mi a bira anto mi ta mane mama please lanta para pasobra el a el a bay full abao yorando contento pero no anto ora bo sa ora bo wak e alivio di mi mama su caro tur hende nan caro cu a bin bo sa apoya mi mi ta mane e ta worth it bo sa anto ora mas tempo a pasa mas mi ta pensa mane ay mi ta so excited mi por usa mi plataforma mi por bai yen eventonan mi por bai bo sa representa mi pais ku tur e kosnan si. No berdad e sentimentonan mester tabata hopi halto pero awor pa un certamen asina mester di hopi preparacion conta mi un tiki dje esaki. Si. Dus ban cuminsa cu e gym, esun mas dificil. Mi tata bay gym, well mi ta bay gym cu Rene Wild, mi bay mi ta bayendo dos bia pa dia, anto e ora tambe e dieet cu Rene Wild ta duna mi ta gewoon tur siman tin un diferente dieet dependiendo con mi curpa ta responde. Tambe e ta lesnan di pasarela, tambe mi ta hendo massage na mi curpa, pasobra forma e curpa, tin faha bisti. Pero e parti mas dificil pa mi ta sacrificando hopi biaha mi no por bay sali cu mi amiganan of mi no osea no por bin mi cas pasobra mi ta preparando mi mester mi soño pa mi seminarionan pero tur cos tabata worth it in the end bo sa mi ta hopi contento y nada no ta sinti mes un bon cu e corona aki riba mi cabes especialmente cu tur e sacrifica cu mi a haci dus. Con cu e sacrificionan aki cu ta tin manera bo mes a menciona bo por a spend mucho time cu bo amiganan, gym, Motivacion pa bai haci tur esaki, bo ta keda constantemente bezig, no? Con bo a combina tur esakinan cu toch, bo sa, bo no ta perde bo bida personal den tur esaki? Bo sa, mi ta haña cu pa bo no perde bo bida personal ta djis bo apoyo cu bo mester tin cu ta bo famia. Ami mi ta yega cas cu mi mama, nos semper ta sinta wak un movie of bo sa nos ta bai come un caminda healthy, gezond si, pero nos ta bai sinta come un caminda, anto semper bin bay na dia. I tambe e ta bo mester sigurá ku bo no ta papia binti kuater shete di e título pa bo no pa bo mente tambe deskansá, bo sa. Entonces esei mas tantu i tòg mi ta purba di wak mi amiganan i purba di hasi tempu pa e ora, bo sa bo mester tin un límite tambe pero mi a siña balans'é hopi bon i mi ta kontento di komo hasi el. Super bon tip pa esnan ku kier bai pa mi sin otro aña, dunando tip aki na nan. Korekto, korekto. Awor Tara, di unda inspirashon a bin pa bo tuma bo desishon pa partisipá? Sí, mi mama a bai Miss World, anto el a sali top djesun, i mi tanta tambe a bai pa Miss Teen, dus den e mundo di beyesa ta ya kaba den mi famia, i un biaha mi mama bisa ku mi ta manda Tara e sertamen ta kuminsá di nobo di Miss Teen Aruba International, bo ta un kandidata, bo por ta un kandidata fuerte, i nos tin Edgar Kok ku ta un amazing preparador ku ta warando pa bo, si bo ke join laga kamisá, anto mi di bo sa, e ta un oportunidat nobo, mi a kaba di slag di kolegio, dus mi di Bo sa mi ke bai hasi algu di mi zomer, no keda sinta drumi rònt henter ora i tambe hasi algu ku e plataforma ku mi por haña di mi asin i bo nunka no sa te ora pa purba anto mi ta hopi kontento pasobra mi a desaroyá den un hende hopi mas madurá i mas mihó anto bo por wak e impakto bo por tin foral riba e hóbennan di awendia tambe. Tremendo Tara, bo bisa ora bo mama ku bo tanta ta bo motivashonnan di mas grandi. 100%, mi wela tambe, mi wela tambe. Tremendo, tremendo. Awor tin algun hende E título aki ta habri manera bo ta bisa e porta pa oportunidatnan nobo. Bo tin algun meta òf proyekto spesífiko ku bo kier traha riba dje durante awor den bo reinado? Korekto, sí. Mi a traha un buki anto e, ora mi kamera, mi a traha un buki anto ta yama Deskubrí bo poder, anto ta papia di e derechonan di hende muhé ku nos a haña nan i tur hendenan hende muhé Empoderá ku a traha un impakto den nos pasado pa nos tin e derechonan ku nos tin awor aki, pero tambe mi ke usa mi plataforma pa bringa pa derecho di animal, espesialmente e abuso ku ta pasa na Aruba pa yuda implementá lei nobo òf sigurá ku e leinan ta wòrdu sigui. Sí, anto esei ta. Tremendo. Tara, awor mi a komprendé ku bo ta tin un assignment ku bo a hasi pa e sertamen di Miss Teen. Awor bo a realisá esaki na Telaruba. Konta mi kon e eksperensia aki tabata ta. Si nos a haña un proyecto pa nos mester haci manera nos ta un sorry como ta bisa un entrevistador nos mester un pa papia di manera e weather pero al fin bo mester papia di manera e topico cu bo a haña y ami a haña role model y esey mi a usa pa papia di mi buki y tambe di mi mama cu mi tanta. Y ya, m'a bin kinan, e ta manera un tiki nervioso pa sinta para patras y siña tur cos pa prome bia, pero m'a m'a encanta hacié. Anto m'a bisa mi mama keda mi bin cuminsa traha na Telaruba, pasobra m'a echt gust'é. M'a echt gust'é, E ta si, si, leuk, si. no? E ta hopi Mi sa. leuk, e ta hopi leuk, e ta hopi leuk, si. Oportunidad nobo, anto bo ta siña papia mihó tambe. Y ya, mi ta hopi contento m'a hacié, mi ta contento m'a haña opdracht di mes tin pa mi por hacié. Super, mi ta wak kinan nos tin un shot di ora cu bo a haci esaki. Wabo, super representabel. Bo falta full un anchor caba. Sí, Claro danki. ta. Así cu ya papia ke producer para nan tuma tara pa traha bin kinan como nos como anchor. No, hopi leuk, great. Dus e ora experiencia aki tabata tremendo pa bo, poco nervio, pero el a bay bon. Correcto, sí, bo ta siña hopi cos, siña con bo papia dilanti publico, siña wak bo impacto tambe riba hoben, pasobra bo nunca no ta ripara te ora un hoben ta wak bo cu orguyo den nan wowo, entonces ta laga bo duna mas motivacion pa tur dia bo E bo sa inspirá e muchanan aki, nan ta wak bo komo role model, anto mi ta tuma esei hopi na serio, bo sa. Awor Tara, mirando esei ku bo ta un role model, ku bo ta inspirá, ki mensahe bo kier duna na e muchanan aki? Kisas esnan ku kisas otro aña lo kier bai partisipá tambe na un sertamen, por ta no tin e durf. Mi lo bisa nan no laga e nervionan. stop bo pasobra ami tambe ta tin nervio pa bai anto Kada seminario, kada presentashon bo tin ta okey pa tin nervio, pero bo ta siña tiki pa tiki pa pasa dor di esey y no laga yun hende bisa bo bo no por, cu bo no lo logra, paso si ami ta ta tende e hendenan cu lo a bisa mi coy mi no lo ta sinta akinan, ay mi coron ta na banda, pero mi no lo ta sinta akinan y haci kico bo corazon ta desea ta desea, pero bo mester kiere tambe, paso si bo ta haci'e forsa bo no ta bay logra. Sigur cu si, bunita mensahe y ta hopi bon mane mi ta wak cu bo tine tambe den bo, bo ta full bo mes, esey tambe ta algo hopi importante. Tara, por ultimo, duna felicitacion of kisas un gradiciamento na tur esnan cu a apoya bo, sostene bo, a yuda bo durante bo certamen. Si, mi kier a bisa danki na primera, pa primera, Jesus, pa prome mi kier a bisa danki na mi famia, mi mama, mi tanta, mi wela, nan a yuda mi E dianan ku mi ta mas difísil, ku mi ta sinta yora, nan ta einan pa wanta mi, nan ta ta tei na tur e momentonan difísil i fásil. Mi kier a bisa danki na Rene Wild pa traha mi toont, pa mi barika ta plat. Mi kier a bisa danki na mi preparador Edgar Kok pa tur e esfuerso ku el a hasi te Aruba pa e oportunidat pa yega kinan awe i tambe mes tin Aruba International pa mi por bo sa kere den mi i kere pa mi por representá mi pais na e máksimo ku mi por. Sí. Tara, kiko ta next awor aki pa bo? Sí, next den oktober mi ta bai e sertamen di beyesa na Dominican Republic. Sí, e ta bai ta yama Nuestra Belleza, mi ta bai kompetí na nomber di Aruba i mi ta bai hasi mi máksimo esfuerso pa mi por trese e korona bek kas pa nos. Hopi, hopi kontento. Mi ta sigur ku Aruba tambe ta hopi orguyoso i kontento pasá ku manera bo ta bisa bo ta hinka tur bo esfuerso i ku lo bo representá Aruba su nòmber den haltu. Sí, korekto. Bo sa, e ta E ta un orguyo pasobra mi no ta Tara van der Werken bij afó, mi ta Aruba anto. Esei ta un sintimento ku mi no por sta, mi ta kasi yora pensando di dje i mi ta hopi orguyoso i mi no lo laga Aruba na kaya na esei, mi lo hasi mi mihor esfuerso. Hopi danki Tara. Si, masha danki. I asina mes televidensia tabata Tara van der Werk Miss International Aruba 2025 i tambe rekordando boso ku aki un rato den internashonal Nash King tin e rekord Guinness pa e baby mas prematuro na mundo i World Wrestling Entertainment ta anunsia ku e wrestler famoso Hulk Hogan a fayesé. Tur esakinan e na kaminda. Hey abo! Aruba Airport ta duna bo e oportunidad pa biaha mundo henter cu su campaña Win Your Way to Happiness. Cu compra di 30 dollar of mas na cualkier tienda of restaurant bo tin e chance di gana un travel voucher na balor di 2500 dollar. Aruba Airport cu conexion directo na mas di 30 destinacion ta conecta bo cu mundo henter. Bishita airportaruba.com pa mas informacion. Aruba Airport, bo gateway pa felicidad. E campaña aki lo ta valido te cu fin di october. Aruba and all Kaiso lovers, get ready for the island vibe and support our local talent. Join us at Culture Cafe on August 9th for the unforgettable night of Calypso music. Music. We got the Calypso rhythm, Calypso lyrics, and we got the Calypso talent. So talent. I think I win already. Come and get your tickets at Citgo Boulevard, Citgo Azaville, and also at pay.away. For more info for tickets, call 566-1819. Don't miss out, man. Don't miss out, man. Don't miss out on the fun. Support local, support the art, and of course, celebrate our culture together. Together. Man wearing stepping. August 9th, Culture Cafe. Get your tickets now. And let's party. Calypso time. This event is powered by Setar and Balashi. Si abo ta en buska di trabou, bo ker sa unda tin vakatura, ta importante pa bo wak HR, e vodcast di Human Resources. I den nos segmento internacional Baby di menos cu un aña ya tin e record mundial na su nomber, conoci como e emocional di Nash Keen. Ademas e legendario wrestler Hulk Hogan a fayece di un paro cardiaco na su cas na Florida. Nos tin e storia di su bida y su carera como luchador profesional. Aldrich Werleman tin e detayenan. Y un baby na Iowa di menos cu un aña ya tin un record mundial. Nash Keen tin e Guinness World Record di e baby mas prematuro na mundo. El a nace 133 dia prome cu su tempo. Un momento hopi emocional p'e famia pa yega n'e punto aki. Libby Randall di CNN cu e detayenan. Anyone who has been around Nash Keen knows he's a happy, talkative, and giggly baby boy. His family and doctors call him a miracle. We're immensely proud of Nash. Uh, we, we could not be prouder of him. He is truly a miracle. Born at 133 days premature, Nash now holds Guinness World Record for the most premature baby. Nash has a spunky personality. He's always happy. Um, you rarely see him cry. Um, he's just, he's always got a smile on his face, and his smile lights up a room. While his journey is one of hope and happiness, his parents have been through a tragic loss. Molly and Randall found out they were pregnant in 2023, but unfortunately lost their daughter that September. Six months later, they found out they were pregnant again, this time with Nash. At 20 weeks, Molly found out she was already two centimeters dilated. According to doctors, this can be a sign of preterm labor. Their hope was that he wouldn't be born too early. And so we were kind of just like back in that, you know, that scary situation where we didn't know what the outcome was going to be. Were we going to lose this one too, you know? From there, they went to the staff at University of Iowa Healthcare. Miraculously, they were able to help guide Molly on this journey. I vividly remember the conversation with the parents uh, when I told them that his chance of survival is zero. And again, when you've never had anyone survive at 21 plus zero weeks, that's what the data says at that gestational age. On July 5th, 2024, at 21 weeks, Nash was born. Dr. Amy Stanford was there when he was delivered and ran his resuscitation. When babies are born at 21 weeks, we're not sure if they're going to be strong enough or big enough for our tiniest equipment to be able to do what it needs to do. But Nash was, even though he weighed less than a can of pop. That whole time, his family and doctors never lost hope. With the help of a specialized medical team, he reached milestone after milestone. It's so rewarding now to see him. You would have no idea when you look at him that he is the world's most premature baby. Celebrating his first birthday this month was something unimaginable a year ago. He's not only a world record holder, but the biggest gift to his loved ones. But I'm thankful that we are because that again that means that he's here with us. So that's uh well, that's why we're so proud of the record. A sense of pride and a journey they will always share. E leyenda di wrestling Hulk Hogan a fayesé na un edat di 71 aña, segun e World Wrestling Entertainment. E tabata un di e promé superestreanan di wrestling profeshonal. Stephanie Elam di CNN ta tira un bista riba Hulk Hogan su karera profeshonal paden i pafó di e ring. Since I'm the number one in professional wrestling, everybody wants to jump on the bandwagon, man. The legend who became Hulk Hogan was first drawn to wrestling as a fan. A young musician named Terry Bollea, whose height and enthusiasm got noticed by the wrestlers he met. And they said, man, if you could gain some weight and get a little better shape, you got a little charisma there. You know, you might be able to uh, fit in with us. Bollea received his stage name, Hulk, after fellow wrestlers noticed he was bigger than Lou Ferrigno, the bodybuilder who played the Incredible Hulk on TV. We've got hundreds of thousands of Hulkamaniacs. We're going to make Woodstock look like a backyard barbecue, brother. Hogan was not a graceful wrestler, but he was skilled in getting the audience on his side. He became an overwhelming crowd favorite, riding a huge wave of popularity he called Hulkamania. For me, you can turn your TV on some weekends and catch 10 saturating hours of Hulk Hogan or more, so I spent a lot of time in front of the camera. Hogan's pride in his work got him into legal trouble. In 1984, during a talk show appearance, comedian Richard Belzer asked Hogan to try a wrestling move on him. Hogan put Belzer in a real sleeper hold, causing him to pass out and collapse onto the hard studio floor. Belzer ended up with a deep cut to the back of his head. He filed a lawsuit against Hogan and the World Wrestling Federation, which was settled out of court. But Hogan's star continued to rise, presenting himself as a healthy, family-friendly, flag-waving patriot. Train, say your prayers, eat your vitamins, be true to yourself, true to your country, be a real American. Whew. The peak of his wrestling career came in WrestleMania 3, when he defeated Andre the Giant with a body slam. Look at this! He slammed the Giant! I don't believe it! Out of character, Hogan admitted that his level of stardom couldn't last forever. They're excited as heck to see you, and it's a once-in-a-lifetime opportunity, and thank God it's still happening. What if it wasn't? Eventually, Hogan's wrestling stardom did fade and was tarnished when he was forced in court to admit he had used steroids. Hogan tried to rebrand himself as a reality TV star, the overprotective dad to 2 kids, and Hogan knows best. If we're dysfunctional, we're a normal dysfunctional family. But that family image was rocked after his longtime marriage ended, and a video later leaked online showed him having sex with a married woman. Hogan sued the website Gawker for invasion of privacy. The case ultimately bankrupted Gawker and ended with a $31 million settlement for Hogan. I think we made history today because I think we protected a lot of people from maybe going through what I went through. In the ring, on TV, or even in the courts, Hulk Hogan was a compelling entertainer who fulfilled the celebrity dream he had for himself. When it's in your blood, you'll do about anything to make it and get the job done. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia Wenochi. Sigui den sintonia di Telearuba. Nos kier recorda bo pa bo bishita nos pagina social riba Facebook pa tur e ultimo noticianan, Instagram pa e programanan actual y mira Telenoticia y of cualkier di nos programa un bes mas riba nos YouTube page on demand. Deseando boso un feliz anochi y te un otro biaha.